Welcome to another session of Ask the Doctors. Today na the 3rd of September. Happy new month and how your side? So today's program na question and answer session. We wan take some questions and respond, give you the answer. So if you know say you get any questions for us today, just do well and ask us your question. Now, the program na every Sunday, 8 p.m. West African time. My name na Frederick Unubohai. How you dey? Happy new month. Where you dey watch me from? Yes, I can see say some people don join us. Yes, yes, yes. Good evening. Welcome. Chinwendu is here. Chinwendu Catherine. How far now? How your side? Omo, people dey ask so many questions, and God. Na me and Dr. Israel say make we answer questions today. So if you get questions for us, feel free to ask us your, ask us. Watching from where? Watching from Warri. Okay. Eis, how far? Eis, how your side? How you dey? Okay, good, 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 good. I see you. Yes, I see you. Welcome. Okay. So if you get question for me, feel free to ask me your question. If you dey watch me on YouTube, if you dey watch me on Facebook, welcome, welcome. I can see people dey here. Dr. Israel, how far now? How you dey? Hello. Dr. Israel, your network, oh, your network. Ah, this guy, make I send am message. Make I send am message. Im network, wetin dey happen? Good evening, good evening. Watching from Germany. Watching from Germany. Okay, make I send am message. Okay, good evening, good evening. Those from YouTube. Yes, Juliet. Juliet, how far? How you dey? Dr. Israel, how your side? Watching from Owerri. Good evening. Sorry, man. My phone actually connected to something else. Watching from Connected to my Bluetooth before. Okay. Ngozi from Germany. Yes, yes. Fatima. Yes, watching from Ekpe. Promise from Italy. Nice one. Watching from Anambra. Okay, I get information. Before we continue, the Fruit Challenge Season 2 starts October 1st, 2023. The reason why I dey do am like this na make we give enough announcement. A lot of people tell me say, "Doctor, the last one wey una do, I no fit join una. Una don finish before I hear." So now we dey give 1 month awareness, make people join us. Fruit Challenge Season 2, October 1st to the last day of October. You go chop fruits with your normal food every day for 1 month. With your normal food, you go snap am, you go record am. When I make my daily post, you go put am for the comment section. Shey you get? So we dey start the fruit challenge under hashtag good life na sense, hashtag fruit challenge. So if you get any questions for us, please drop your questions in the comment section. But remember, we no dey prescribe medicine, we no dey give treatment for here. Okay. Please, can you explain spleen enlargement? Dr. Israel, they say make we explain spleen enlargement o. Spleen enlargement na when the spleen enlarge, big pass the normal size. You know, spleen na one of the organ wey dey the body wey dey help us dey fight infection. We dey call am one of the lymphoid tissue. So you see, dey help us dey fight a lot of infection for the body. And so most of the time when blood, that na one place wey still dey help purify blood. So when blood pass through the spleen, the spleen go remove some of the waste product wey dey the body. Now, in some cases, the spleen fit come become enlarged, big. And one of the time when the spleen go fit take big na when the spleen itself don dey get infection, when the spleen itself don dey sick. So the spleen fit come big pass before. Also for sickle cell patient, patient wey be SS, most of their spleen dey dey big. And when dem don dey get a lot of breakdown of blood, and their red blood cell don dey break well, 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 and their spleen fit still come dey big. And so many other conditions still dey wey go fit make the spleen big. And so these are na just some few ones wey I just say make I mention. And make you also know say spleen enlargement means say the spleen wey dey close to where the stomach dey, na there the spleen dey, na im big. And e fit cause pain as well for that area. Remember those days, all those people wey dey get design for their belle, tattoo for their belle, and malaria sef fit still cause enlargement of the spleen. Now all those people wey dey get design for their belle, get some part of Nigeria wey be say dem dey cut their belle. Na spleen na im big. And when dem dey think say something na one bad thing, dem say na bad blood, dem come cut the belle, come put tattoo like tattoo or design for the person belle. Na the spleen na im enlarge for some cases. And malaria itself go fit cause that spleen to come big pass the normal. Yes, thank you, Dr. Israel. If you just dey come, we dey take questions and answer today. So do us a favor, share this video. A lot of people no know many things. A lot of people dey find questions and answers. So today, make we answer. So to support us, wetin we want make you do na just share and invite your friends. We no dey give medicine o. Remember. Okay, we get a question here from Michael Chukwuka. He said, "Please, sir, can scanty growth of Staphylococcus infection affect a menstrual cycle of a woman? I missed my period for the month of July and I ran a pregnancy test and it came out negative." Make I allow Dr. Israel, make e respond. So the next thing go come be, how old are you? How many years you dey? And that one go still determine who do the test for you. Na you do the test by yourself? If whether you do am, if na you do am by yourself, whether you do am well, na only God know. And wetin dem even use take do the test? That one na another question wey you need to ask yourself. Now, when we talk about staphylococcus infection, staph na one of the many, well, I call it bacteria now wey dey the world, eh? And sometimes we dey look am like normal flora because e even dey every part of our body. So sometimes most of those tests wey people dey go do say na staph, na staph. This one wey you even come talk say na scanty. It means say the test wey you do, maybe dem no even take the sample well. E fit be say the scanty wey dem even see na part of the body wey the staph normally dey normally, dey normally. Na im dem go culture for you. Na im dem take see say scanty staph dey dey. So I will not even want to call that one an infection sef. And e no go, for it to be scanty, e no go get anything to do with your menstrual cycle. Eh? Yes. E no go really get anything to do with your menstrual cycle. So you need to go see a gynecologist and make dem do some other investigation for you, other test for you. With that one, na dem go take really know wetin make you no see your menses in July. And you remember say this one na September already. Eh? E mean say you no see your menstruation for July, and you also no see am for August, or you don see am already for August. If you don see am already for August, I don't think you need to dey trouble yourself again. Thank you, Dr. Israel. To add to that, I beg you, we no know who go do pregnancy test for you. E get many things wey fit make woman no see her period. Plenty. One na just na pregnancy. So many other things. This is why Dr. Israel tell you say make you see your doctor, a gynecologist, make dem help you, because scanty growth of staphylococcus no fit seize your period. I beg you, eh? Yes. If you just dey come, help us to share this video. You go dey ask us questions. Help us share, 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 and invite your friends. Can fruit make you fat? Can fruit make you fat? Dr. Israel, what would be the answer? Let's make it fast. The answer na no. Fruit no go fit make you fat. Eh? I no need to talk too much on that. The answer na no. Because if fruit go make you fat, most of the time people wey dey do dieting, when they wan make sure say they no fat, one of the things wey they dey eat na fruit. So if the fruit go make them fat, they no go tell them make they eat fruit. So fruit, most of the fruit contain fibers. So e no go make you fat. E no go make you fat. And again, make I just remind you for the Fruit Challenge season 2 special program wey I don start online. This Fruit Challenge from the 1st of October to the 31st of October. I'm not promising you anything, but all I can tell you is that when you join the Fruit Challenge, na you yourself go see the benefits. I no fit dey tell you, na people wey don do am go tell you. Many of them dey here now and they fit testify. So I go encourage you to join us from the 1st of October to the last day. No be only fruit o, you go chop your normal food, but you go take fruits. You go snap am or you go record am. When I make the daily post, you go put am for the comment section there. Do you understand? But fruit no go make you fat. Eh? Okay, share, share. Let's go to the next one. This person says, "Doctor, what position," I don't want to mention the word, "is best for easy conception? What position?" Ha. Okay. Dr. Israel, please, you want to respond to this? Okay. And no special position. No special position. So every position fit make you get belle. So every position fit make you get belle. The most important thing na when e enter, e release. That's the most important thing. And wetin e put inside, e dey waka well. And if e dey waka well, na the right time e take put am. And so those are na the question wey you need to ask yourself. So na all those one na go bring about pregnancy, no be position, and no be which position you wan take. So it means say every position go fit make am happen. But those things wey I just ask, there are so many other questions wey I suppose about. I no know as I go take corny corny the question. I make na only those I fit corny corny. So that one no get anything to do. Ma talk something. Okay, thank you, Dr. Israel. I know say we get new followers, new people dey follow us every day, new followers. Please, I beg you in the name of God. We get many videos for this page, plenty. Some of the questions wey you dey ask us, by the grace of God, we don already answer them. The videos dey. So when you dey less busy, go through the page. I can guarantee you, if you get question on menstrual period or menstrual flow or whatever, we don already address am since. You go gain the information. E dey the page. Do you understand? And for the new followers, you dey welcome. For here, most of the time, na Pidgin English we dey speak. That one no mean say we no fit speak other, you understand? But e get why we dey do am. So we dey welcome the new followers o. Make you understand say for this page, plenty videos dey wey we don do in the past. Eh? Try help us watch and share the videos. Okay, we have a question here. Please, what can cause hotness of the body, mostly all the time? Okay. If na woman dey ask this question now, I think I for just tell her one thing, say that one na fit be the major cause. But as far no be woman, okay. For woman, if woman, e fit be hormone. Hormone fit just cause all those many things for them. Okay. However, if person dey get, e body dey hot well well, I don't know which kind of hotness, but if your body dey hot all the time, most of the time, e mean say you get fever. Because when we say hotness of the body, na fever na e be. So now the question come be wetin dey cause fever. So many things fit cause fever. Malaria fit cause fever. If you dey get your body dey hot every day, e fit be typhoid. You need to do test to even confirm that one first, sha. Because no be just to say your body hot. Now another thing, e fit be say you get some other infection of the You fit get other infection wey be say na im dey cause your body dey hot. And e fit be inflammation. E fit be say some inflammatory process dey happen around you or inside your body wey dey make your body dey hot. So these are some of the things wey fit cause hotness of the body most of the time. And some people, when dem dey hungry, their body fit still dey hot. Eh? Hunger fit still cause that one as well. And then, if this hotness of the body don pass 1 month, don enter 2 months, don enter 3 months, you go need make we find out. You know why? E get some kind chronic condition. Some kind chronic things dey. We no dey make anybody fear, so na make we no dey mention diagnosis. Some people fit dey get small small issues with their blood. Some fit dey get problems with cancer. Some fit dey get hotness of the body together with weight loss. Do you understand? Many things. Or maybe the kind of job wey you dey do. So this is why if you know say your body don dey hot for a very long time, try speak with your doctor privately. No be say you go go do typhoid test or you go test yourself, dem say na malaria. No, sometimes e fit dey much more than malaria, eh? And im brother wey we dey always call typhoid. Please, sir, what causes water removing, okay, without being pregnant? I no wan mention that word because of social media. You understand? So wetin make water dey comot from the without you being pregnant? So Israel, want to respond? Now, anything wey go make that thing happen na hormone issue. So that person need to go hospital, go see doctor, eh? Doctor wey dey specialize in women. Make dem see her, make dem for check am and see wetin go dey make am, make the place dey bring water when be say the person no get belle or e no get pikin. And so na some of the hormone for the body, e get one of the hormone wey dem dey call, is it prolactin? Eh? E fit be say na e don many well well for the body, na e dey cause that. So e fit even be discharge na e dey come out for there. So you just need to see your doctor wey dey treat women, and na dem go fit come give you correct answer and wetin you need to do because of that. Make we talk something again as we dey go. Every time we dey talk am, we no dey treat online. Here na to just teach. So in case maybe you join us now, you come dey find maybe we go tell you go buy this medicine drink. We no fit do am. It is against our profession, and we no wan lose our license because we dey social media. All we dey here na to just educate you, and we go advise you speak with your doctor. Do you understand? Make we no go talk something, our medical body go come call us say who send you message. So that is why we no dey prescribe medicine for this kind thing. But yes, one stuff fit be prolactin. Another one be say some people dem fit dey press the breast, and somebody fit dey press and press am too much. E fit dey make some things come out. Again, this question wey you ask us, the video, this question, the video dey the page. That video is about 10, 15 minutes. Eh? So many options dey. I spoke with Dr. Okwegwale, a consultant gynecologist, and he answered this question. He tell many things wey you fit do. So please, madam, try watch the video. You go hear an expert's opinion on this too. Please, can you explain how to lower high blood pressure naturally and fast? How to How to lower high blood pressure naturally and fast. Well, there's nothing like lower high blood pressure naturally and that fast wey dey the back. Now I wan try tell you say there's nothing to everything about lowering of high blood pressure. E no get anything like fast. You need to take am continuously. It's a continuous process. So if you don dey put fast for there, e mean say you wan make we do magic, and there's nothing, no magic when it come to that. Now, when we dey talk about high blood pressure, we no dey. One thing I go let you know is that e get where e go reach. Or not, these natural things no go really no go dey enough. So at that time, you need to take medications. Eh? You need to take medication. So when you dey take medication, e no mean say your problem don pass, be careful. No. No be wetin e mean. E mean say you really need to save your life. It is very important say you save your life. So one of the things wey you need to do, when your BP, you notice say your BP dey high once a while, mostly for elderly people, people wey don dey old small small. One, you need to reduce your salt intake. Your salt intake, you need to reduce am. Another thing na be say you need to reduce fatty diet. Anything wey contain too many fats, groundnut o, oil o, fry fry o, and you wey dey fry every food you eat, you fry them. You need to reduce am. If you dey drink alcohol, you need to reduce am. If you dey smoke, you need to reduce am. Then you come need to dey do exercise as well. Eh? You need to dey do exercise as well. And for the elderly people, e no mean say make you go dey run 100 kilometer or go dey carry weight. They are simple, simple exercise wey you go just dey do, and they go help you. And when you continue to dey do these things, you don reduce your fatty diet, red meat, you don reduce salt, you dey spicy food, you don reduce alcohol, you don reduce smoking, and you dey do exercise, yes, your BP go dey normal. However, if you don dey do all these things and you still go check your BP and e still dey very, very high, abeg, go meet your doctor, make dem tell you the next thing wey you need to do. Yes, thank you, Dr. Israel. If you just dey come, today na question and answer session. This program na every Sunday by 8 p.m. Nigerian time, West African time. Na we dey start 8 p.m. to 9 p.m., 1 hour every Sunday. So today's program, we dey take questions. But very important, please take note that we no dey prescribe medicine. We no be your doctor. Our job na just to educate and clarify some things for you. Thank you for your understanding. Okay, we get a question here. Please, how many times should someone urinate in a day if you drink enough water? You drink enough water, many water, you go urinate so many times. E all depend on the number of water wey you take. E depend on the number of water wey you take. And you go notice say for people wey dey urinate well well, dem no dey sweat well well. And if you drink a lot of water and you urinate well well, e mean say your kidney dey work well. That's what it means. So you no need to dey fear once you dey urinate well well. And also, if the weather dey cold, e also mean say you go urinate well well. And you come still go drink too many water. So no fear. As far you know say as you dey urinate, you no dey get pain, no blood for inside the urine, no discharge dey follow the urine, then you no need to dey fear. And you know say your sugar dey normal, you no need to dey fear. And as far you know say na you dey drink a lot of water, it means say your kidney dey work well. So no fear. No fear. The only time wey me go say make you fear na if you come dey urinate out of normal, no be how you dey urinate before. As you urinate finish, next thing you don run again, you dey urinate anyhow, anyhow. Then e go dey good make you see your doctor. We dey specify am, see your doctor, so that make e no be say problem dey your body, we come tell you say everything is okay. But as long as you dey drink enough water, your kidney go comot the one wey you no need. But if you come notice say you dey piss outside normal, maybe normally na six times you dey urinate in a day, now you don dey piss 10, 12, 15 times, any small thing you dey go urinate, please have a conversation with your doctor. Is that okay? I saw my period on the month of August after the treatment. After which treatment? Chukwuka, treatment given to you by who? I think na you ask us about a woman wey no see her period for July, wey come go do pregnancy test. I think so. Yeah, so Yes. What treatment? Treatment given to you by who? Wetin dem dey treat you for? Do you understand? And then, if you don see your period for August, I want to believe that this is September. Get hope say the period go come this September, abi? As period come, August, this September, the period fit still come now. Now, when the period no come come again, or your period come dey disappear, dey come, dey disappear, dey come, many things dey wey your doctor go consider. Go consider your age, go consider your body weight, the kind of work wey you dey do, go consider other symptoms wey you get. Do you understand? And many, many things. Is it normal to have menstrual flow twice a month? Doctor Israel, you want to respond to this? Yes, for some people, yes, e dey normal. E dey normal. And e now depend on the length of the cycle. It depends on the length of the cycle. So most of the time, what normal cycle, cycle can be divided into short cycle, normal cycle, and long cycle. So some people, their normal cycle still fit fall within twice in a month. For those wey dey get short cycle, yes, for some people, e fit just be like that. And for short cycle, e go always be, most of the time, e go always be twice in a month. E go always be twice in a month. Normal cycle is between, I think it's 25 to 35 days. 21 to 35. 21. Yeah, 28 days 21. Plus or minus 7. Oh, yes. 21 to 35 days. 21 to 35. Yeah, yeah. Thank you. That's true. 21 to 35 days. So imagine somebody wey e mens dey always dey come out every, e cycle na every 21 days. E mean say this person will likely see e menses twice in a month, in some months, twice in some months. While sometimes e go still see am once in that month. So it's not a bad thing. So na for you to just know your cycle. When you know your cycle, you go know how e go take be. While even for some persons, dem fit even notice say dem go see am once in 2 months. Because when we say 35 days, e mean say if I see am by 29th of last month, this full month I fit no even see am till the next month early, maybe first or second of the next month. So na just the length of the cycle na im matter. Yeah. Thank you. Abeg, abeg, if you just dey come, help us now. Help us share. Invite your friends. Health information na free information, and e dey save life. Okay, this person says, what is cryptic pregnancy? Okay, make I try respond. Maybe Doctor Israel go add. E get why I wan respond. Cryptic pregnancy. I made a video about this. Cryptic pregnancy, e mean say pregnancy wey woman get, this woman no even know say she dey pregnant. E dey real, e dey happen. Very, very rare, but e dey happen. The word na cryptic pregnancy. E get a story of a Nigerian young lady. The lady get belle. She no know say she get belle. She think say she dey see her period. She come go hospital. When she enter hospital, say belle dey pain am. Say na malaria and typhoid she get. Doctor come say no. Come examine her. Ah ah, this lady be like you dey pregnant o. This lady, e be like say you dey labour o. She no believe. Next thing, she born pikin. She no gree near the pikin. They had to call her parents. The parents come. They no believe say na the girl born the pikin, because the girl said she no get belle. Yes, this thing wey I dey tell you, e dey published. They don document am. E dey online. You can read about it. However, some people for our country, some very wicked people, I no wan misuse the word because of social media. They dey lie to some women, tell them say when you get belle, scan no go see am, nobody go see am. The pikin dey hidden for your leg. The belle wey you get na cryptic pregnancy. That is not cryptic pregnancy. That particular pregnancy wey they dey tell the woman na lie. Wetin be cryptic pregnancy? Na a form of pregnancy wey woman go get. This woman no go even know say she dey pregnant. However, as science, we can locate the pregnancy, we go find am. But some very wicked people in some parts of this country and other parts of the continent, they lie to some women. They give them certain chemicals to drink. Go come make the women swell up. Go make them, their body change as if say dem dey pregnant. But true, true, belle no dey. They dey do am well, well. They dey collect money for their hand, 3 million, 5 million. Then when the woman wan go do scan, they go warn the woman make she no go anywhere, go do scan. Say scan no go see the pikin. Say no other place fit see am. Those people, they're supposed to lock them for jail. Na those people dey lie, tell you say wetin the woman get na cryptic pregnancy. I had to do this because I don really get encounter with some people wey dem chop their money because of this. Do you understand? I don't know if Dr. Israel get anything to add to this. No, I know nothing, nothing. I think you've said it. Okay. What health condition can be causing burning sensations, pains in the back and stomach? This person just carry all the symptoms wey dey worry and wan tell us, make we just give am diagnosis. Unfortunately, many things fit cause all these things wey you dey talk. And if you say burning sensation, which part, where the burning sensation dey? Where pain in the back, which part of the back the pain dey? The pain in the back and the stomach, which part of the stomach? You see, say many questions dey wey we go even ask you before person fit arrive to any diagnosis. So that make I go advise you, make, Ifunanya, I go advise you make you please go hospital, go and speak with your doctor, make dem ask you all these many questions, do some investigation for you, and come out with a diagnosis for you so that dem go fit treat you well, make you for get the best. I think that's what I will say on this. Yeah, thank you, Dr. Israel. Sincerely, you no fit just say, "I get this problem, I get this problem." Wetin dey cause am? The doctor needs to know a lot of things, like wetin Dr. Israel ask you, where the burning sensation dey, which part for the back, when this burning sensation starts, the burning sensation, is it tied to food? Abi e dey occur any time of the day? How long and other symptoms. So these are things the doctor go need. We come say, okay, most likely na this thing dey cause am. But on social media like this, we no fit just tell you say this is the cause of your problem. You understand? No be say we no wan help you. Eh? Yes. What is the real cause of lymph node at one part of neck swollen? Now, lymph node no be disease. Lymph node in itself, that name, lymph node, no be disease. Na part of the tissue wey dey help us fight infection, na be lymph node. Part of the tissue wey dey help us fight infection, na be lymph node. So dem dey help us fight infection, and sometimes when dem don fight those infection, dem go come swell. Eh? Dem go come swell. That's for some. Now, but if you don dey get a very big swelling for neck, and if you don dey get a very big swelling for neck, abeg, you need to go see doctor. Because so many things fit cause that. TB fit cause am, cancer fit cause am, and some other things fit cause am. So you need to go see your doctor, make dem examine that swelling, know why the lymph node for that neck swell well well, and maybe sometimes even try to remove part of the lymph node, do some more tests, and find wetin dey happen to am. With that, dem go fit give you good diagnosis. But you just need to know say lymph node na part of the tissue wey dey our body, wey dey help us dey fight a lot of infection. And dem dey many part of the body, no be only neck dem dey. Wetin dey striking to me, this question wey you ask us, na how you take know say na lymph node dey swollen? Because a person wey no be medical practitioner no go talk say my lymph node is swollen. So how you take know say na lymph node? Generally, people go tell us say, "Doctor, one part of my neck dey swollen." Unless maybe you don see doctor, dem come tell you say, "Ah, na your lymph node dey swollen." Now, if dem don tell you say na your lymph node dey swollen, dem go tell you say, "Okay, make we carry out tests on that lymph node to know wetin dey go on inside." And abeg, if dem advise you to carry test, abeg, abeg, try do the test to know. But I wan believe say maybe you don get medical intervention to fit know say na lymph node na im dey swollen. E fit still be say e never get o, e fit be say na Google e don check. Yes, yes, I know wetin I dey talk. I get one of my friend wey dey quick check Google. When you don check Google, Google don tell am one thing. You quickly come run, come meet me, say, "Ah, doctor, doctor, see." I go just, the first thing wey dem dey do, I go laugh, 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 laugh. Then I ask am, "Who tell you?" They say, "I checked it on Google." I say, "You see wetin Google go do you? Google will kill you before any other thing o. No go get high BP because of Google." So please see your doctor and he go explain to you well. Oh, she's a nurse. She's a nurse. Oh, you're a nurse. I talk am. Oh, okay. I talk am. Okay, that's good. I don also get one patient. The patient come meet me one day. He come say, "Doctor, I have throat cancer." I say, "You get throat cancer ke? How?" I no dey joke o. He say, "I have something in my throat. I cannot swallow. I feel something there." I said, "Okay." We come talk, talk, talk. He come tell me say Google list so many tests. He don go do the test. The test wey he spend up to more than 100,000 naira o for test. I come ask am, "All this whole test wey you do, who send you?" Now you don go do test, you dey carry result come, and all of them were normal, nothing. After we come talk, talk, I say, "Come, for God's sake, you're fine. Relax." Na globus he get. Normal globus wey after a while the thing disappear. Yes, it's good to take your body seriously, but Google go put you for one chance. Sometimes the things wey dey for Google, no be medical professionals dey write am o. Na person wey just wake up, na im write am. Make I tell you another story. You know say I dey dey radio. So I wan do one health program for radio. I come go do research. I come see one write-up for Google. I come search the person wey write am. Who be this person? Because the person wrote wrong information. And the thing was very catchy. I come go search out the name of the person. Guess what? The person na journalist. No be doctor, no be nurse, no be anything, na journalist. And the way he write this information, if you no dey careful, you go think say na medical professional na write am. This person na journalist. I did my research and I was like, "No, it's not fair." So I beg us in the name of God, if you get problem like this, please have a conversation with your doctor. So we have a question here. It says, "Good evening. If doctor asks someone to do HSG, what does he mean?" HSG, not HGS. HSG, what does it mean? Okay. When your doctor say make you go do HSG, e mean say e wan check your tube, whether they dey open, whether they dey open when, if egg enter, whether e go fit pass, come enter where belle, you fit come get belle. That if you don knack and e don pour something enter, whether that one go fit go meet the egg for where the egg dey, come make the egg get, come fertilize the egg, then come move am come where the womb where pikin go for grow. So na that, na im be that test. Na im they dey find, na im they wan check. So most of the time, people wey dem dey tell make do this test, na people wey dey look for pikin, wey never get pikin. They don check some other test, they notice say, maybe they notice say e dey okay, or they just give you the test, make you do all of them once. Because these days now, na so they dey do am. They just give you all the tests sometimes, make you do all of them once, so that make them know, make them for quick tackle which part be the problem. So that one na be HSG. What causes hormonal imbalance? And I believe, how do one go about the treatment of hormonal imbalance? Maybe that is your question. I want to believe. Yeah. And Doctor Fred, you fit answer that person. Okay. See, this question of hormonal imbalance is a very big one. Inside human being body, okay, so I have a video on hormonal imbalance, about 16 minutes. Hormone dey every part of your body. Hormone na im dey make us grow as human beings. Hormones na im dey make us act like man, act as woman. Hormone na im dey make us sleep. Hormone na im dey help us control blood sugar. Hormone na im dey make woman see period. Hormone na im dey help woman also get her, make her get belle, help woman release breast milk, keep your body temperature. So hormone dey control the body. Now, when the hormone dey normal level, we go talk say the hormone dey okay. When the hormone too high or the hormone too low, either the hormone don high pass normal or the hormone don low pass normal, we go talk say the person don get hormonal imbalance. And there are so many types of hormones in the body. Now, if you get hormonal imbalance, the next thing we go ask na, wetin be the type of hormone imbalance wey the person get? Wetin be the symptoms wey the person get? Okay, as we don know the type and we don know the symptoms, okay, is this something that we can use medicine to control? Abi na lifestyle? Do you understand? So when somebody get hormonal imbalance, you need to know which hormone, number one, and then how to treat am. If na woman dey ask this question, most times na the female hormone na im dey dey imbalance most times. Sometimes e fit be the thyroid hormone too, e fit still affect woman. So to know this thing wey dey happen to you, you go see your doctor. How do you treat it? You go only treat am when you know the kind hormone wey dey imbalance. Shey you get? They go come tell you, okay, maybe na exercise you go do o, maybe you go take medication o, this and that. Shey you get? So hormonal imbalance, yes, dey affect women well well. However, e also affect men, dey affect children, e can affect anybody. Na very big topic. I hope this small information I try touch am, make you understand. Dr. Israel, abi? Yes, you really said it all. I think that's all. Doctor, my cycle always fall 28 days cycle or 30 days cycle. Is it normal? Yes, it's normal. It's normal. Like Dr. Israel talk, 28 days cycle dey normal, 30 days cycle dey normal, 32 days cycle dey normal, 25 dey normal. For your own, 28, 30 days, they dey within the same period. No be say because you get 28 days cycle, your cycle must be 28, 28, 28, 28 every month. Sometimes, e fit enter 29, e fit enter 30, e fit enter 27. You understand? But e still dey normal. Dr. Israel person says, please, does high blood pressure, I guess, medicine get after effects? No drug for this life wey no get side effect. Na im make every drug get dose wey you go take. And na im make we dey also dey say make you dey always go hospital for checkup. Mostly for people wey dey take chronic medication, high blood pressure medication, HIV medication, diabetic medication, every medication wey be say the person dey take over and every time, na im we dey call chronic medication. That is, they take am for a long time, you don dey take am dey come. Those kind of people suppose to dey go for checkup every time, mostly when the doctor say make you come for checkup. And when you dey go for that checkup, sometimes the doctor go tell you make you do some investigation. Those tests wey the doctor dey say make you do na to test some of the organ wey those drug fit affect in future, so that make dem know say yes, those organs still dey very good and the organs still dey work very well. And which organs? Most of the organ, one particular organs wey be say all this many drug fit affect quick, or when this many drug dey pass through, na the kidney and also the liver. Yeah. So because the liver na dey help us try remove all the good parts wey e go work for you. Then while the kidney, most of the drug, na the kidney na dey remove them from our body, the waste product of those drugs from our body. So those two organ, you need to dey check them often, regularly, to dey sure say yes, they still dey kampe as they dey do their work wey they dey do concerning those drugs. So high blood pressure medication, yes, they fit get, but with the correct dose wey you dey take, those side effects fit no happen to you. And no be everybody side effect of every drug dey affect. So because e affect A, no mean say e go affect B. E just be like chloroquine. The side effect for chloroquine na that body itching wey body dey itch person. And some people dey wey be say if they take that chloroquine, e no dey itch them. While some people, if they take am, e go itch them. So the same thing with blood pressure medication. Thank you, Dr. Israel. If you just dey come, you dey welcome. Help us share this video, the live, share. Make your friends, make them learn. Number two, if you just dey follow us, you dey welcome. Remember, we no dey treat for this page. We no dey give medicine here. This place na market, e be like market. We no dey share medicine online. We go always beg you, make you follow your doctor talk. Do you understand? Yes, our job here na to just educate you, advise you, say, ah, if this thing dey do like this, this is what you should go and do. Go and see your doctor, or, oh, relax, we observe. But say we go share medicine on social media, we no dey do am, abeg. Eh? For the new people wey dey follow us. And then finally, our fruit challenge, the season 2, starts 1st of October. I just say make I let you know. Please, doctor, if a sugar level is 134, does it mean the person is diabetic? It depends on the sugar level wey you dey talk. Na fasting, na random, na the first time wey you dey do am, wetin you eat before you go do the sugar level. All those are the things wey you need to put into consideration before you go fit answer this question. So as at now, I don't think, I no go wan tell you say the person get diabetes, because you need to go see a doctor. Then you go know. Yep. Fasting or random, we need to know. Is banana yellow color of urine normal? I don't know. I don't understand this question. Dr. Israel, please, can you help us? I think the person need to put the, you know, na woman ask this question. You know say women, dem know color well well. So I don't know which one be banana yellow color. Is it the color you are classifying as banana yellow, or what is that banana doing in it? If na just yellow color you dey talk, we go fit tell you something about it. But when you don put banana join am, e don confuse us. So please just clarify the question. So, but if na just yellow color urine you dey talk, if e dey normal, you just need to go drink water. When you drink water, the urine go dey white again. If I may add, normal urine is not 100% white. That na true. So, so when you say banana yellow, this is you get, but normal urine color, e no dey white. We dey call am amber color, AMBER. Amber. So you can go to Google and type amber, AMBER. When Google open am for you, you go see amber, wetin amber mean for there. Eh? So you go know how e be. Okay, we get a few more minutes to go. Let's take the next question here. My son of 7 years always snore. Is that snore when sleeping? Please, what is the cause? I believe it's snore. So, madam, your child dey snore when sleeping. Another question wey I ask, e dey always dey get catarrh during the day, even though e no dey sleep, how e breathing be? Those are na questions wey you need to answer. So if you fit answer, if you answer those questions, but no be me you go answer the question to, you need to carry am go see doctor, mostly ENT, doctor wey dey specialized in ear, nose and throat. And na dem go look am, check inside the throat, see if anything dey enlarged wey dey make am dey snore. So if those things dey enlarged, dem go know wetin dem go do. Dem go tell you wetin dem go do, and then dem go treat am. Please, doctor, what causes chlamydia for couple that are faithful to each other? I mean, don't cheat. Chlamydia na infection. Chlamydia infection, eh? Na infection. So if one person get am before, whether before e dey faithful or not, e get am before, and e no treat am well, e go recome. And when e recome and e meet his second partner, the second partner go get am. If one come treat himself, the other one no treat himself, when they re-meet, they go dey get am. They go dey get am reoccurring like that until two of them treat themselves very well and they check themselves say e no dey again before they fit talk say, okay, that chlamydia don go. Okay. Doctor, please help me. Is dead sperm cells reversible? If yes, how can one go about it? Dr. Fred, answer. Ejiro, this your question hard though. You know say doctors no be God, they no get the final say. Something fit look like dead sperm cells. Maybe e fit come back to life, e fit move. So I can't tell you no and yes. But wetin I fit tell you be say, as long as you dey okay, you go need to find out first why the sperm cells dey even die. Wetin dey make them die? Is it that the environment dey too harsh, or something else dey wey dey destroy the sperm cells? If that thing dey and dem try correct am, yes, hope dey say the sperm cells fit come back alive. You understand? So we no go come here tell you say no, sperm cell don die, so e cannot come back to life. God forbid bad thing, abeg. We no get the final say. So the best thing for you na to try see a urologist. A urologist na doctor wey dey manage men and that man area. They go carry out test again for you, confirm true true if anyone dey alive or no one dey alive. If no one dey alive, they go come find out, okay, wetin dey make these sperm cells no dey alive? Make we see whether we fit correct am. If dem correct am, maybe the things go come come back to life. So see them, then we'll give you the final answer. But say we go tell you yes or no, ah, no vex. Huh? I no fit, no vex. What health condition can cause burning sensation in my back and my waist and stomach? Dr. Fred, you fit answer that one if you want. Okay. Burning sensation in your back and your waist and stomach. Ah, back, waist, stomach. Hey God. If you talk stomach, abdomen, we go ask you which part. Maybe upper abdomen. Okay, maybe you dey get heartburn. Maybe. Many things dey wey dey cause heartburn. Sometimes heartburn also fit enter the person back. Sometimes. But if you come talk say you dey get stomach dey burn you, waist dey burn you, ah, we need to be very careful. We no wan rule out your symptom or use your symptom play online. E fit be psychosomatic, e fit be gastritis, upper abdomen, e fit be gastroesophageal reflux disease, e fit be peptic ulcer disease, e fit be pancreatitis, e fit be many things. So if you dey get heartburn or burning sensation for your back and your stomach, once again, once again, your doctor na you go need to follow talk. Make you find out where this thing dey go on true true, and if you need any tests. Wetin dey cause am? We here no be hospital, so we no fit tell you like that. Huh? If na food dey cause you the burning sensation, food, avoid that food. If na something wey you dey drink dey cause am, avoid am. If na severe form of stress, maybe you stress too much, e go give you heartburn. Avoid those things and see whether you go improve. But if you avoid all those things, yet e still dey, abeg, have a consultation with your doctor, eh? Make e help you. Oh my God. Does ulcer have cure? Because I've been battling with it and no doctor have been able to give me a cure. Ha. So Israel, what do you have to say about this? Okay, I want to say yes. Ulcer get cure. Make I just say yes to some extent, yes. To some extent, yes. Ulcer get cure. But another thing, yes, I just dey try to dey careful. I no know as I want to talk this thing, sha. We need to. When you say doctors never fit give you cure, it means say there's so many things dey wey you need to do. Ulcer no be something wey dey cure, just cure overnight. And no be something wey be say you fit just take drug for 3 days or 1 week and you go say ulcer don cure. No. Na something wey you go take drug for a very long time. Are you ready to do that? Eh? And na something wey be say you still need to manage wetin you dey take in. Wey go dey cause, you know, ulcer na wound. And if that wound don dey heal, and you go put something for that place again, that injury wey be don dey heal go come back again. Na that one na the main problem why dey make most ulcer no dey quick heal. But yes, ulcer go fit heal, e go fit cure, but e go take a very long time. And you need to stop everything wey you think or reduce everything wey you think say e dey trigger that ulcer. That na the first step to treatment. Eh? And another treatment wey dem fit still do for you na surgery. And dem carry something pass inside your mouth, go look inside, then treat the place. And e dey expensive. Eh? So that one na still another way. Na make I tell you say ulcer get cure, but It just depend on how ready are you to get it. And very importantly, abeg, e get one final diagnosis wey we dey take confirm for ulcer. If you know say you don dey battle ulcer a long time and they don give you so many medicine yet e no dey go, try ask your doctor. Make we do that test wey they go look inside, because if they look inside, maybe they fit find out exactly wetin dey cause your problem and wetin make am no dey go. Sometimes doctor go tell you say you get ulcer, yes, because of the symptoms and wetin dem think. But until we put that thing inside through the mouth or the nose, take look inside the belle, you cannot 100% say this patient get ulcer. So the final diagnosis, the gold standard, na when they put something through the nose or through the mouth, enter inside, go look inside to confirm true true. So if you never do am and you know say you don take almost all the medicine wey dem give you yet e no work, all the advice wey dem give you, abeg, try discuss with your doctor, make dem do that test for you. Maybe e go help you. We are almost out of time. We are almost out of time. We are almost out of time. My son, 11 months old, has swelling like boil beside his left, that's not, beside the left scrotum. I think so. Please, doctor, advise me on what to do. Okay. Abeg, carry your son go hospital. That's my advice. Finish. Abeg, abeg, carry your son go, carry am go hospital, because they no dey use that area dey play when children dey small. Please take your child to the hospital. We are almost out of time. We are almost out of time. What causes change of menstrual cycle from 28 to 40 days? At times, not constant. If you take some medication wey you no suppose take, e go change am. Some people wey take some medication, e fit change am. If you dey on hormonal control pills, e fit change am. Then, if your age don dey go reach people wey go soon enter menopause, change fit still occur. Then hormonal imbalance, as Doctor Fred first talk, because I notice say e be like say na you first ask question on hormonal imbalance, fit still change am. So when you don dey notice all these things, abeg go see your doctor, so that if there's anything wey they need to do for you, they go do am for you fast and correct the problem. Okay. We are almost out of time. Is 3 days menstrual flow normal? Yes, now. For some women. Yes, it's normal. And for some women, it's normal. It's normal. Especially if you don dey see am like this dey come. Oh my God. Okay, we are almost out of time. We don almost finish. Oh, let's see this question here. It says, "Doctor, if you start your menstruation on 1st, then when will you expect your ovulation?" You will have to go to my YouTube and watch the video. Or Doctor Israel, please respond. That one, you need to know your cycle first. Now, when you know your cycle, now you go fit know when you go ovulate. Calculate. Yeah. But the only thing wey I'll tell you is that you need to know this, just know the signs of ovulation. So that when you don dey reach that time, you fit know say yes, so this might be my ovulation. So that's most important. And wetin be the signs of ovulation? For some people, they fit dey get, their body fit dey hot pass normal on that particular day. While some persons dem go get stomach pain for one side of the stomach. Sometimes e fit, for 1 month, e fit be one side, the other side, the other time, e fit be the other side. Some people, for their chest area, e fit dey pain them. For na women I dey talk about o, they go understand when I tell their chest area, e fit dey pain them. Yes, e go dey, for some women, e go dey pain them. While some women, the discharge wey they go dey see go dey watery, go dey watery and e go dey draw. So within that period, you know say, okay, yes, you don dey get your. Okay, we are out of time. We have to call it a day here. Once again, no vex. When we tell you make you go see your doctor, we know why we dey talk am. Make we no go use your complaint play here. God forbid something come happen, you go talk say na these guys, na dem use me play, dem no advise me. Do you understand? So we are very careful on the kind of advice wey we dey give. We dey very careful. Even your own medical colleagues fit come online, come drag you, tell you say you dey do rubbish. So we dey very careful. Now I know say on social media, people dey find who go dey sell, who go dey give them, go and buy, go and drink this, go and drink that. We no dey do am. We dey careful. Abeg. So we go beg you, wherever you are, discuss with your doctor. Our job here na just basically to teach you, educate you, and ensure that you take your health seriously. Once again, help us share this video, invite your friends. For the new people wey dey follow us, many videos dey wey we don do for this page. Plenty. For this page, for the past 3 years, we don dey do live session like this, and we get so many doctors too wey don answer so many questions. So you can try to go through the page when you are less busy. You go see so many videos wey go give you almost all the answers wey you dey find. I swear, almost all the answers. If na period o, if na infertility o, if na fibroid o, if na malaria o, even typhoid, what? Trust me on that. Abeg, take your time and go through the page. You go get enough information. Okay, Israel, any final words? Okay, thank you so much. When una take dey follow us, abeg, I go need to beg una for this. Make una take care of una self. Make una take care of una health, una mental health, una physical health, una social life. Make una take care of am. Recently, the way wey young young people take dey die no be beans again. And you just notice say na things wey we think say na old people e go kill, na young people dey come, na come dey get am. And it's not interesting anymore. And as I dey talk to you today, I just dey come back go see one person wey just die, a young lady wey just give birth to a child wey e baby never even reach 1 month. She just died like that. Na only God know wetin kill that one now. And we still dey try to find out wetin really happen. But I still believe that most of us, we dey joke with our health too much. And make we no joke with our health. Try to once a while go hospital, go do test. Just go there, go check yourself. Tell them, no be say you dey sick o, you no need to dey sick. Just go there, go tell them, ah, doctor, I wan do so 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 investigation. They go tell you the kind of investigation wey you go do. Make dem check you, make you know say yes, so these organs for my body, they still dey work well o. This part of my body still dey work well o. To no be only to just eat all the food wey dey this world. No, please, abeg, make we try take care of ourselves, our mental health, our social health, and our physical health. Una well done. Una thank you so much. Thank you very, very much. And finally, we no dey do private chats on the internet. So in case you dey send us message privately in the inbox, no vex. We no dey do private chats. We no dey do private chats. So, doctor, I send you message for your inbox. Abeg, no vex. E go dey unread because na so we dey do am now. E get why we don do am like that. So speak with your doctor. If you wan follow us talk one on one privately, link dey the page. You go follow process. We dey try guide our actions on social media. All the goal na to ensure say you no take your health take play. I go always tell you, good life na wetin? Good life. Good life na sense. Take care of yourself. We go see you next week, Sunday, by the grace of God. Have a wonderful night. Bye bye. Bye bye.